Черкесктен сөйлейміз, күн яқшы болсын, бәлі радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында Алимат Матакаева. Береміз соңғы хабарларды. Екі мың он бесінші-екі мың он жетінші жылдарда фермерлерді демеулеу деген федералдық тұспарлық программаның қалыбында Қараша Шеркеш Республикада бұл елдің грантларының иелері белгіленділер. 131 фермер өз хозяйстваларын өрлендіруге саулай ара 101 миллион монет ақша алақлар. Қараша Шеркеш Республикадың саният ән маданият әрекетшілері Ломоносов атлы МГУ-да ұсталықларын өстіруді өтіклер. Бұл келесуге Қараша Шеркеш жұрттың башысы Рашид Темрезов Москва қаласында болғанда МГУ-дың ректоры Виктор Садовничиман елғысуда қолғасқанлар. Бүгіннерде Ноғай халқының белгілі оқытушысы, емеріқландырушысы, ямағатшылық политикалық әрекетші Абубекердің ұлы Магомед Сәңгілібаев 140 ясына толы ағады. Еркін халқ орта мектебін ол 17 ел басшылаған, а бүгінлерде болса бұл отанның іргесінде оның мемориал тақтасы ашылды. Магомед Сәңгілібаев совет власының негізін салуға, білімлендіруді өрлендіруге Нумай үлесін кіргізген. Мынадай ярқын адамдардың атларын тудықлар емес келе тұрған арқа дайымды есте тұтпаға борышлы. Деділер иылғанлар. Ауыл яшарлық юрттың тевенлі өрлену деген программаман келісті икон халқ орталығында яңы фаптың құрылысы басланған еді. Тінеуінлерді фельдшер акушерлық пунктын ашу амаламасы озды. Икон халқ ауылының яшаушылары өз юртларында яңы фапты құру ақында сөзді неші еллардан беретін көтеріп келгендер. Эммине сағнышлы күн етіпте тұры яңы медициналық отан ашуға республиканың правительствасынан, денсаулықты сақлау министерствасынан, Ноғай район администрация басшылығы эм районының яшаушылары йылдылар. Тиісті кепте медициналық ярдамман пайдалану бек мәнелі зат. Мен сіздің барыңызды республиканың башысының атынан 10 иллықлардан берветін көтіп тұрған фаптың ашылуыман алғыслайман деді өз сөзінде республиканың правительство башысының орынбасары Джанибек Суинов. Саулайы 18 бөлме болған меканда күндізгі стационардың 2 бөлмесі, фершерлердің пеші, яраларды байлайтаған процедуралық ине көметіған кабинетлер дәрі хана орнасқанлар амбулат. Торядың ескі меканды яңыртып, тездік ярдам станциясын ашпаға ой етілінеді. Соңы елларда Қараша Шеркеш Республикадың инфраструктурасын өрлендіруге ем алышылардың яшау сапатын өстіруге игі түрлінісілер сезілердір. Республикадың башысы Рашид Темрезов ауылларды өрлендіру ісіне икон ес береді. Беруімізді бардырамыз. Ноғай халқының еңді ярасықлы байрамларының бірісі Сабантой байрамын халқымыз бұрыннан алып кен байрамшылап келген. Бұйылғы Сабантой байрамы адетін шеркін халқ ауында озды. Бұл байрам бізде янланып байрамшылан тағанлы бұйыл 30 ел болады. 30 елдің бойында сосы мүлет байрамымыз кен берекетлі Ноғай еріне бар халқты қоңысылардым досларды ейді. Бұйыл Қараша Шеркеш Республикасы түзілгенілі 25 ел болады. Сол мерекемен байланыста ем ұлы Ноғай тойы Сабантойдың қалыбында сосы күн еркін халқ ауының орта мектебінің қаралысында тағы да бір икон амалама озды. Ол ямағатшылық политикалық әрекетші, оқытушы Магомед Сәңгілібаевтың туғанлы 140 еллығына бағысланып, естелік тақтасының ашылуы болды. Оның ақында Мұратхан Михайлович былай деді. Халқа мәнелігі мені патриотический воспитание деп ойланамын. Неге десең, адамдар білмей керекілер өзлерінің егітлерін, өзлерінің адамдарының қанын, янын сақламай бергенлерін мені бүгінгі мынадай икон, мынадай не олады, ойын, мынадай байрам. Біз білмесек өзіміздің тамырларымызды ару бір шейді болақты. Неге десең, мына соңғы 20-25 ел бек со тамырларды көйтпа деп шалыстық біз көтерімізді. Бүгінгі күнде өзі ең икон, бізім икон адамдарымызды, бізім қыралымызды басшылайтанларды өзі білгенлер.
адам несиз тамырсыз бөлектуу бир шиде. Тамырсыз терек онзатты. Ол неткен агаш, курган агаш. А курган агаш куру отка тиеди. А башка бир шиде болмайт. Сол үчүн бүгүнкү адамыбыз биздин бек жигитлик эткен. Ону неде де газетте де жазылган эди. Биздин газетте зат адам болгон. Онун балдары да экөө кавгада өлгөн. Экөө де кавгадан келген соң бир улу да неде Калининде секретарь не приёмныйда ту администрацияда кулук эткен. Сонун да о да бек эрте кеткен. Сонун мына Саулай айели мына кралыбыздын со заманда яңы жашоо түзүлүү тан заманда көп язмаларын бергендер. Бүгүнкү күндө оларды матсак биз бек ога Алла да адамды ыраазы болуяктуу. Сонун үчүн олар мына марттын ичинде 140 жылга толгон онун жашоуна келгени өзү бек жасай өлгөн. Сонун үчүн мына бүгүнкү мен көтөрүүсүнө бек ыраазылыгымды билдиремин. Администрацияга да, адамдарга да, бизге мына юукларына да, көтөрүүсүнө да, юукларынан албетте аз адам калган эндиги туудукларга калган. Кенеде со бир улунун кызы ман улу калган, бир улунун бир кызы калган. Не кызы туу жиендери уже. Сонун үчүн олар келгендер мени бүгүн көтөрүүстү кунатанды көрөмүн. Балдарга айтпаа керек сол мына каралды да. Биринчи учитель болуп ногайлардын ичинде просветитель болуп мени сүйтүп кулук этип 17 жыл эмне музей болгон школда 17 жыл заведующий болуп кулук эткен. Сондай со өзүнүн заманында бек алдыдагы адам болуп эткен. Областной судда этип сондан сол этип неге калган бир казага. Сондай адамыбыз бар. Сонун школуна со бүгүн со школдун атында сонун атман атайбыз. Со тактасында салып несинде картинде со ойланаман биз бүгүн бир ийги кулук эткенбиз. Магомед Саңлибаев Караша Ширкеш жеринин биринчи мектебин башлаган, 17 жылдын боюнда ауыл балаларына окуу билим берген, өз заманынын алдыш адамдарынын бириси болгон. Сол затлардын акында мемориал тактасын ашууга багышланган ийинде айттылар. Абуталип Саңлибаев ул политикалык илимдердин доктору булай деди. Надан алдын учителдер айтып, мына коллективде бир гана аталган эле наштуу имени Саңлибаев. Соңунда документтер өлтүрдү, матулда сау болсун мына администрация, сау болсун мына инициативная группа, которая орнунан баскарандан көрсөрүп, сол атын баскара өлтүрүп келди. Мен ойлайман, мына сөздө бек аргы айттар, менин алдымда жаштар, кыздар. Мен ойлайман, билген адам маңыряк, билмеген адам маңыряк. Яла сол биз бири-бирибизди билип, бири-бирибизди сыйлап, дұрыс аңғылы айтып туу жігіт жастар басқа тұқымдарда жігіт жастар бар сол жігіт жастарымызды алдыңғы жастардан ұмытпай ордың атын көтеріп ордың тұқымына білдіріп жашауымызды өзіміз етпесек біреу бізге келіп етейік туу қайерде жашасақ та бір бірімізді аңлап бір бірімізге демеу болу бір бірімізді ноғай бір бірін ашулы болмай күлінмей жашауына оңарып жашағандай алла етсін. Батыр өлсөдө атыгалар деген акылбалык сөздөргө ызылап эндиден алып ауыл мектебинин ыргесинде окутуучу ямагатчылык аракетчиси жарыктандыруучу Магомед Саңлибаевдин мемориал тактасы жараштырылган. Өсүп келе жаткан несил миллеттин белгилүү сыйлы адамдарын мутпага керектүү туул деген ойдо айттылар баары жыйылгандар. Бул амаламадан соң сабантойдун ашылуу мектептин каралдысындагы кең майданда узду. Быйыл сабантой байрамга деп Кобан жерине тууган жерлеринен салам алып Дагыстандан Ставрополь крайынан сонун санында Бештаудун этегинде жашай турган көмү ногайлардан баурдаштарыбыз келген эдилер. Бүгүнкү кара жерге сабан салуунун байрамы кең кепте аткарылды. Уну адетинче Ногай район администрациясынын башчысы Эндер Кирейтов ашты. Эртеден бурун ногайлар яздыктын алдында кой союп, карамал союп, сорпа асып, конакларга чакырып эткен сабантой. Алладан тилеп, ару
ел болсын деп, емісілі болсын деп, бидайымыз дары болсын деп, арпамыз дары болсын деп, Алладан тілек тілеп, най сабан тойлар еткен. Сон арасында күрескенлер, сон арасында сорпа ішкенлер, бүгін күнде саулай затта бүгін барады. Сорпа да сөй қайнайды қазанда. Қоңысарымызда кейін ноғайлар, и бүгін бізде үйкен байрам сабан той. Қайыр сәтке басылайын. Әлбер Рамазан жайтқандай болып, мәрі күнде алтын сабан тағып, қырға шығып, үйкен құдайым аладан тіліп, яғлық егілі еге ел болсын, тәсілі ел болсын, берекет ел болсын, бидайымыз, арпамыз, тәртіпіз мол болсын деп тіліпті, бірінші сабанмен, бірінші парызат салғанлар. Сол күндерден бастап, мен бүгін көшеді соғылдыңыз, соғылып, байрамыз байрамаймыз. Сөйлі айтым келеді сізге сау бол келгендерге, қонақларымызға, заманымызды заты санаспай, жарылымызға санаспай келгенізге қош келіптер, яла керіп. Зорма бір күн берекет тәрсіп кетсі бізге де, біз белгеде яла керіп болу. Бізден де сол күн берекет тәрсіп алтаптар өзірді үйелді жұрпларда. Сау бол айтым келеді, мені сөйлендеріміз Атмамалы құмет, деген қонақтар сізге ғана орған дейді қолып, бұл сізге беріміз тоғалай, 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 берекет берсін әсіп, бұл сізге яла берді. Жоқ, айқатыр адамдар сізге ғана сізге тоғалай, сізге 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 берекет берсін дейді жоқ. Елден елға Сабантой байрамның сыйы өседі, оның ақында байрамға келмеге сүйген адамдардың саны да шатылайды. Бұл байрамды ноғай арасында елдің бойында қарты да, ясы да үрек тілезіп сақлап тұрадылар. Сабантойды ұзғары уәдетін яныландырған әміні 30 елдің бойында ұйғынлаушы комитетін башылайтаған Жәнібек Карасов бұл уақыттың ішінде бек көп зат түрленгенін белгілейді. Мен бек сүйемін өзім халқымды, бек сүйемін біздің культурамызды, мен бек сүйемін спортты. Мен сауы яшауымды спортпен әттемен, қареткемен. Сонан сөйіп мен ойланатам, мен өзім ялғыз ойнап, өзім бір ялғыз балғандан пайдасы. Мен халқа әтсім бекен деп, соған менде ойым бар еді. Мен со ойымман ясы көндермен кенгестім, ерінден әділі болсын Айманов Мұрат, Есенейіп, Асан, со ясыларман. Олар бек қош көрділер, біз ярдам әтерміз саат әділер. Мені сөйтіп бірінші кере 1986 жылда иконту еді, кішке еді, көп адамлар жиылған еді деп, бір қарайтан әділер көтерісті сейірсін деп, зат болай әкен сөзі деп, мәнесін бір өді әрует білмейтан әділер, аңламайтан әділер. Мен біз ақырнақыран адамларге мәнесін айтатан әк. Біз білемен есімде мотоциклға отырып, ауыл-ауылардан немен рупарман айтып шақыратан әк сабын тойға. Сөйтіп келді, бірінші кере адам аз еді, бір 200-300 адам кейін бұрыды. Сөйтіп бірінші кере еттік. Екінші кере адамлар көріп басады, ару болу таған неді. Сөйтіп көп келе-келе, демен мені соңғы мені 30 жыл болды сабан той. Соңғы сабан тойларда тәнді замандарда уже біреуге де бір зат айтпай қырал халық өздері айтып тұратын еді. Қай заман етік сабан той? Қай заман келейік біз? Мында қартты құртқа да бала да көтерісті келіп, көтерісті бек сүйеніне байрамды. Біз мына қанымызда мынау бізге ертеден келетін, икон тарихымыздан келетін белгілегені деп көрінеді, біледі. Көтерісті бек сүйіп келеділер. Мында сынасадылар, ойнайдылар, жырлайдылар. Ошым үйкен байрам болады. Әлбетте сол заманнан бері көп зат түрленді. Бүгінгі күнде Сабантой байрамның өлшемі де ауысқан. Ендігісі ол район өлшемінде ұзғарылады. Администрациядың құлықшылары да оның құлығында белсенді қатынасадылар, әр яқтан демеулейділер. Бүгін бізде Ноғай районымызда мүлетіміздің ең сыйлы, ең икон, ең қызықлы байрамларының бірісі Сабантой байрам. Сол Сабантой байрам айтып озайым, биыл 30 жыл болады, 86 жылдан бері сосы байрам құрылып, сосы байрам ұзғарылып келедір. Қонақлар шақырылған әрбір яқтан, Дагестаннан келедірлар, Нефтекумский районнан, Ставрополь крайынан, Минераловский районнан келедірлар қонақларымыз, Бұлайдай Яшайдан, Қызылжұрт ауылдан, Қарамырзай ауылдан, әрбір яқтан ноғайларымыздың вәкілдері келіп, сосы байрамда қатынаспаға сүйеділер. Әлбетте қызықлы программамызды әзірлейміз, спорт яқтан да күреслер, таван тіресіне, тас-таслау, сөке атадан келген, нәсілден нәсілге берілетаған
алган адетинче озгарлатаган спорт ойындары озгарлык бүгүн элбетте түрлү баргалар түрлү сауғалар әзірленген еңушілерге концертный программамызда да құжырлы, зауқылы этик болып шалысамыз, түрлі ансамбрлеріміз, нелерімізді тізіп бұлайға халқымыздың алдында сүйініп, сосы байрамды алғысламаға сүйіміз. Әлбетте ұзында сосы байрамның тамамы болып, лотерея билетлер етілген, соларды ойнатып, халқа халқарада сосы ойынды да көрсетіп, тиісілер, сырағалылар өз барғаларын алып қайтайық деп білеміз. Бүгін бізде бір үлкен байрам, бір үлкен игілік ноғайларда. Ардайымда наерде болады, біз наерімізді бек сүйеміз. Ардайымда жетіп ару аслар асяқ болып, шалсамыз, ару бөреклер етпеге деп. И қонақлар шақырып тұрамыз көтері. Келіңіз, алыңыз, жеңіз, тойыңыз қонақлар деп. Таныған-ты, танымаған-ты шақырып сыйлап отырамыз. Өзімізше қайым бір ярдам етеміз, ноғай халқа бір көмек болады деп ойланамыз. Байраман көтіріңізді де байраман салы ноғай халқымызды байраман құтлаймыз. Қараушыларды қызықлы маданият программасы сақлайтаны дөмірлерден әлігі заманға дейін кеткен халқымыздың үкіметіміздің башысы Едіге, Егіт Шора, Батыр қызлары Сүйінбике, Нұрсұлтан сөзсіз де байрамды ярасықладылар. Өз сөзімдерімен қонақларды бөлістілер. Бүк сүйініме мұнады байрамларды көрсем, неге десен, науы біздің тамырымызды беркітеді мұнады байрамлар. И ата-бабаларымыздан таған әдетлерді өйтпей үшін, мұны ясияуқа со әдетлерді еттірме бір ел тапсақ, мұнау бір со икон елымыз. Мұнадай байрамларда өзің аңлайсын қайсы мүлетке өзің қайсы мүлет екенінді. Біз ноғайлар бей икон историямызды, тарихымызды икон и басқа яңынан қарасаң біздің культурамызды бей икон. Қайды шын нелеріміз икон авытлы не тіліміз оны тұмытпа керекту. Сон үшін мұнады байрамлар болма керек. Икон сау олайтын келеді, мұна бұңғы ясаған адемлерге мұна байрамымызды. О, 30 ел болады мұнды ары ел келіп, жиыл бететін. Со, мұна байрамларды құрып басылан адемлерді мұтпа керекті, оны артты сыйламаға керек. Бек, өзіміз сыйласақ, біз тебіреулер онасын, біздің балаларының балалары тудықларымыз сыйля. Ну, мен бүгін кемін Ноғай район Дагестандан делегациямен бізі икон салам айтын келеді. Қара Ноғайдан міне қоған Ноғайларға біз бір мүлет, бір халқпыз. И біздің тарихымызда, көтерісатымызда бір бірлік болса арамызда көтерияны саулай басқа мүлетлермен яшамаға шалыспаға керек. Бірге сүйініп, бірге балаларды өстіріп нетпеген. Но бір етім өзіміздің әдетлерімізді өйтпаға керектіміз. Бүгін мұна байрамда мұна школымызға, еркен халық ауылының школасына мектепіне бүгін тақта беркітіледі Санғылебаев Магомед Албекеровичтің. О, біздің тарихымызда икон ұз қалдырған. Мұнады яшау болу үшін. Біргесеклер айтады, о, неқтан баршы, икон, не ба. О, бұған адем халқ үшін күресу үйірген яшауында. Сондай байрамда мұн деп біз өзіміздің адемлерімізді көтерсек, сыйласақ, біздің халқ тока, біздің міне беріклік, берік болақ, насыплі болақ деп ойланамын.
икон байрамын көтеріңдер, мынадай байрамларға ойнап күлеткенде алайтын арбармызды да. Сау болын. Эмелвет тәдеттінші Сабантой байрамды еркін күрестін базласылар ярасы қладылар. Өз күшілермен сынасяқ болып ноғай пелуаннар ета олдан егілған еділер. Түрлі ауырлықларда я спортшылар базласыларын бардырдылар. Төрешілер олардың ішінде ең игілерін белгіледілер. Емайты өзіяқ спорттың сосы түрлісінен базласылар ең де көп қараушыларды еған еді. Ама Сабантой байрамы майданның түрлі ерлерінде біргелес бардырылды. Айтпаға күрес пен біргесіне мүлетіміздің тас ату, арқан тарту, тас көтеру, Авантерес ойынларды Сабантойда орын таптылар. Бар еңушілер сыйграм аталарман ем бағалы барғыларман белгіленділер. Байрамныңызында лотерея ойналды ем сырағалылар үйлеріні игі көңілден басқа болып, сауғаларды алып кеттілер. Бұйылғы Сабантой игі болып кең байрамшыланды, үйғынлаушылар болса, халқтың мұрадына еттілер. Тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді, оны сізге де вазірлегенлер звукорежиссер Ансар Губанов, ем журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылық паңалыңыз.